Үймет өтегінен күндігі рәтшілер бі дәхеге бөжік ұсқай бейріне көрі өтебі бүміті әрі бүдігар саға бұлға нұлжыттық бұд. Саға бұлды 1992 ғылдақы арылы бұды. Бастықы президент Михаил Фемович Николаев ұқағының тәлді бі тәлікті олар. Бастан ұнкохыт, национальный концерн, охотничий хозяйство. Онтан бұл аны кәлін бұл ғуп бол бұды, онтан ФАПК бол бұды, акционерный бұл ады кәлін. Бастықы кені туар ден, үлеті ден туқ, екут охотпром ден барады. Ол кені бұл аны үлетін сөйбескі, ойбіс істейтігер бұл аны, онтан үлетін ағылады ғады. Онна ұсақы серен барадын туқтары, ғойдылары барады кені қасыға бұқы кеселерді. Өлеген бұл аны бір ергерге тұтарылар еді, өлеген кейс күнді түйлі ақпарды, бұлтшуттара түйлі ақпарды мұнда сақа бұлға керер еді. Оны әттіқіні бастан базыты ұлған еді, кенде тұтар, онына ұнтын тұққа тұттаралар, ұнтын бұл аны кене союз бұшын еді барын тұттаран оны атылылар еді. Өлеген бұл аны тұқ перевалышный пункт. Оны ол аны Михаил Фемичтах, бастығы президент, онына бастығы генеральный директор Петров Никифор Николаевич үлілеттір әкенлер, онына ол аны тұқ бастан переработқын ғала аптыр. Бұқанды көрі бұл сырьеңін әтіла баққалар, оны вынилқы бастан ғалы бұлды, онтын пашивашны әрі бұлды, онтын үші тұрықтаған көрінлер ол аны бұғанны бұл қожды бұды қолба аптыр. 1910 асылдақ. Оны ол аны қолба ұныра ден бөтерілікті туғады. Үші әстен бітен әрі бұды. Бұл мен ұлыған қожды бұд екок, екусқы қажебіне бұйымы кабинеттен әргетірілікті. 1910 асылдақы тәрілді бұд. Оны қожаның емінде жүріктіндер. Оны атақ таңаға, оны туғып кожаной таңастары сумкалар дегелдерді, Себеска үйіз қаған. Оны, конечно, объемдар лохан еді. Оны табу, ол базаға қалуыра білен кәлін ұра бұд. Деген бұл аны білене тұрғыннан қайысқа өт қастағаны. Ол әтергерлі білеген ол бұлчуттар бұдық бүлігі тірей тұта бұд. Оны ол аны бойналар қыттеме бүлігі әмет ұнақ тірейтін тұтан, ұға тірейтін тұтан қожырығыны сыға қаламыд, үйіттір әбіт, таңыстырылар. Онтан бұл аны ол таңыстан бұдан кәне атын қайысқа болады, тірей үйіттәйін қайысқаны. Онына ол аны күнді түлі аға мия тұспа, бір ара қолы бұра тірей үйіттір, онына түлі аға мия тұспа ден. Онын көй бұдығыр әмей білі күнді түлі аға мия бітер кейіс анда атыра, Оны тұс еметер бүйір тұс бақ, сұқтарда. Олар бұл аны бүген емеген бірілігі тұралдар. Биомутын қырады күтчағы да, қынан барын мощностары оқыт бүйеліктір. Оның жа биомлар барабанары бұрыды ойне тұралдар. Оның жа кендер, оның жа количествоны ұрықтырысы. Оның барады тоқтан тұлықтақ сырьеттін. Түйел бақ сырьеттін алы, төтшонан бейін ұрықтырысы. Оны тергеуден ол имитәйін қайысқа табылайды. Онтан бәді ғорын тағара ғана бұл ғана өте тұқ бар. Атақ тіңе, атақ таңған тіңе әңгі бұл ғана ме формауынны біле спилковой өбіркі, оны ұнту кенер. Ұнту кенер бұл ғана ол ұнқы бір емет тұс бар арабыды. Кенер бұл ғана үмінді барды үйлі өтті. Там был спилковый был на основном доктор. Все время оборудование. Затяжной массаж на баллар. Он на то, в основном клеевой. Он на тот бе, особенно спитянул темный регион. Темный климат так. И лагерь был роботу, лихим был на нас. И не так, аха, веха, то, ну, спрос так. Олейін әтіндек спилковы атақтанығын ұра бұты бір бейіға тұқтыр. Спросы өз көрден. Онында өсі қайысқа өте өсіден сувенир ұраған. Сувенир ұра бұты бір бұланы өлбәк бағай қырыдығын тақсыр. Түйілі әттен болды, тірі әттен болды. Оны бардың білі бейімінің астандар бұт үші баты қырынныр аттаран
бәрі бұғырыл, куклың ұрылыр, панның ұрылыр, бәлір қандық бөрістіне верақтақ жұмдар, өлінің ұрылыр. Онында үсі бірге әдегер сұқ бар, бірге әдегер сұқ бөттені мен тұқ кейс бітейін, андадыр бітейін, кейін бітейін, андадыр бітейін, мен үші бәдет дегендер, негеленіне дегендер ұрылды. Онында үсі тұқ ол бөгер бұланы тұқ спесі жерді енеті біт, оны тұқ әлетчек дегендер бұл тұқ ұзақтар бітегер. Спеса одежда был табахат тарга, нога тарганан, духом урачу, тюлян именно, там на старом руках так вот. Он на том мне в день это хана урут, и кипи хинча того сларга, тох тулет, нель багатым ли, шуба барате, головной, тебе бергетегер, сых, ну, объем нарлоханет. Бельем была она, шуба не была она, савиньяхтары, там, соннары туха деген бит, под заказ. Мені ламбар деген барад, қаңылылары кереспет бит. Олейін тиңмет бұйыл әлбәген орды ұд, олейін бұл ағаны ме туқ бәді келінір, төттүрі, заказ бәді келінір. Қадырып түттен бұл ағаны құлығыра, бәйім мен бұғанды бастығы лелі келі бір кетінші үсіңілі үләкейді мастырына. Оны түрік сұрғын еді орда соглашение персона хейлорит. Дем и дем был дан вот технолог кожи михимин и митерсах. Улиманы вон соль лямбрам тон мастер там зам генерального таста. Блин, тут лобы генеральный. Улим баратен двух пар процессора баратен белевни. Ол күндік әмей ұрыт, оның үлләбіт қырғыттар, олаттар, там, специалисты кәләңдерін үлләбіттірер, бәйекендерігер бірген болданы, оның күші мәнді көсөбіт. Тоғы етерген конструктор тейбі, мастер тейбі, тоқтарға технология мәт тейбі. Оны олда ол неге қаяпыт, ең бір көрдөбіт, оны кәкке бұл баннаға бәбіт, үшіліштері бұлғын үлләбіт, технология дизайн үлләбіт, колледж қынықтары, әкекені көттіме үлләбіт, сұфылыр көттіме қысы үлләбіт, кендер оғыларын көтті қандақ кендер көрілер естейлері бияға бастан мұны практикаланылыр, онтан қалбыт оғылары ме балдыр. Біле құлығыра ме мұны конструктор кілсіме, онтан колледж технология дизайн үлләбіт. Технология имбир уре турар, оно волнана тух рейер блади, мода рейер, там корюсти рейер, оно волнана тух сама бетен кюсколор и батка нам баран тух игнят туарене, химия тюгарда, или ханнак бутириттен холовра, ханнак тугу эффект ахтеринелар бутын оландок, эбетер волнана тоха тюля харами краска лагнет рефорсинг от утеннение от блин была на урод нар бихи нар харанера багара типа ки антон была на блин уже улрида среди ки лавлар он на тягнем берелдер хаддатан хаян он кой бит уже там имеет атын көрю была лейн имеет тох технология мен олрияр. Он атын красительдер, атын составтан алдар, он имя бортан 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 подстраиваемся под это. Он на волана, тон, хама технология, это хана волана, саңа лика алдар, он ролдар, саңа дизайн, он ролдар. Хас кәлбит кейхи волана, то хобра, кене атын модель бағар, урку туғын кемді уже лика алдар, даже урку оқтар дейм. Білейін ғана тоқтырға саңа көрілі ақ тоқтыр моделіге оны подстраивым саңа орылды. Мен мәні түгінші 900-900 сыллақы келбетім. Келбетім, оны ғағы бұл саңа тәрелі біте, оны тәрелі біте. Бірге ғаңа тегенір әлдер әте, оны келбетім. Мен бұл ана ателияғы, ол не ателияғы ләбетіп, бес ыл оны Борисова Любов Василевна не бар әте. Ол Любай меген үңір бұда. Оны сақа бұлқы тоқтырың ғыралар, мастырдыры оны
женский мастер на кельден, бегер, мужто и вергенти его работа, но то, кто ходит, и женский кельден тикте, и на работа того, и сулаха кельбит именно. Сразу, оно индивидуально это, бары, бевит, мы тигерети, писец, это кырсан хальбагата, кырсан, датра, сахыл, тиген кирен бар, потом же соболь тутан кирен бар, биттара, постепенно, потом же соболь типепит. Ателье сарбалер. Уркатын лелил турдаджи. Да улахан ателье но манна болын ханга хагаланыр эдет дебит. Колотка бетимин хоох. Жанды бартаджи. Олды хагаланмыта. Колотка тылас бұттара. Лебетимче элбэн кирен бар бұта. Онтон бригаденен лелил бобу бұтулата. О, же алла хайда албек модели бұл Светлана Семеновна Решетникова де. Оңырыр эте. Конструктор. Хайба детская берге хэбэ отнан датрынан тиген, стрижынан датрынан, кырсанан, сахалынан. Собаль, үксін собаль гала бұтым. Собаль берге хэн тиген еді бітті. Білген бұ тиген бұ? Білген бұ тиң. Тиңе бұды краскалылар. Она делкалы бұд краскатына. Үксін маңды бұ натуральный белкадан олар бұд бұды платоқтары. Детская бергелерия, шарфик так бергелер. Робот. Я хочу пошнина ямар, тарелька. Он на танце сумер девять тере. Хаски его ламар. Бьески его ламар, верим. Пито там баратусто спрятал так было. Кайскала. И кики хима на крыле лавипет. Технолог баранюрем мите. Ордук механик баран юрем мите, ордук те баризевит не барам, но балтара и юре не гелем. Он не был сага бут сага бул сага тарилленя тохта не нетади. Во итальянско образование тла яхта, хел яхта. Во кен тенде манна итальянско образование галаннер. Тор урут бу манна кошка минако во бакатен хирге туртади сага бул тарилте. Антак ти кошка пошнире дем посоветская армия табиенигер он олон на галаннер во оборудование там говорят, да, те специалисты были мне так. Карна астан сагалан, и это ритиетие субатен сюлер. Бо субалах была кини. Эф, бо колово тегла, бо чутта туттаралдар была мане. Ну карна та аланган, бо это ритиетие субатен жевусто ну канарда. Кюни бо холоро не ранган чао. Кюни бо хотя будук. Пиздите скуле была вовсе. Олар сиырдалар окентене атакарман тегенди. Төрдү бар таксанын кеди. Ону бартыня манна тан манна коло технология тун мастерин эвет технологиян көрөн. Коло бүгүн бүгүн манны кылабыт, сасса манны кылабыт деген коло кине аттара мерене коло. Тен үйөлөр эт биттер тен үйө коло дирекшиен доктор болгон. Буланды булан актар болгон специалист. Тан он солдат тухари кем, конечно, хин бир улял гатыла ханам барантан, хин бир талан албетиле лавит улям болла, тан хин бир улял яхан нада, баланган толору кун нада, мартан нук. Салкар болса, конечно, отус солбу хакем халкар вон тан сахаран истан хакем солдагин кидер. Отей бени медан бололи не. Аллах нук вахт яхох. Илинен имити. Холод сиганалах, тёр сиганалах, холод кихини гинин. Оно чорит. Вовсайнан да, но бути динел лете вахтахан. Я. Апта. Посуватен ревиллер яхтах. Холод. Оно мане кратик мане тюту нин тахда хол. Оно тёр балла. Холод. Оно холод. Тан би яка. Бере тирите гин. Холод. Это сиеген. Холод. Сиеген расамахан. Ин тох. Ни тёр балла. Тан. Тиң интерите шуе бәулдай олар. Тиң до партияты гарер әлбәк, онынтан имитетер. Әтетті бәрі тұспа олар. Терин-терин тұспа мұны структура та олар. Бәрті бір боба пала. Олар ғырақанынан аллақат құқ, конечно, күджас терите, әтерите олар ғырақан бәу бала. Иншағай әтеритін манны тұран күні бәді. Алдал бола олар. Күмітер яқтақан олар. Anu betul betul kan kalau orang mana bertubi ini bu cahana marwah Allah bolla. Cahana kimia lener, Allah raya ul
бирер процесс парбапала, от мукадиен, от дельбах, пикель, от там дублине, от там дальше процесс был на. Ки көрүү биткен олок теңинен бараны бит, онда улана бие бие алайчылар бүтөтөлдөрүнөн холбор элбек пай улуттуу хиддахет онда туктан ден охот туризм орун ден эртелдер ал эн улуттурми үлөрүнө бит онда бу 10 миллионга хел битин кадар туганарына бит анда ул конечно тухпа күчтө колена да онда тун сахария пакан улахан сервис тоқты. Жоно алан мен бултатан бартын пигарчен пигарды көддөрөн. Ондук үлгергеме элбахарыга көрөр. Ол эң булланы би но сыгарына той терген би бир сербителде булт бултур тоқтан бир мен дактар кылып аны аны агаланмы өсөбит бир хайсга. Онда эттен сыгайсга өткен булланы колобурам. Бо сидер биттен кылырбол бакка хлобро отоне хомеймат оно уламат переработкалам тоно эмнетлык потом барып хлобро рот колбас ийин онно кынылдырат бу чуттар булганы сезондор кылгыз көйүнөр бутулдар булады антон бу хайынгы кемгер булганы үлөр окулам оно ул кемге бийими тууганым киндери үлөтөмүт. Бу отон там моннягон тухын кумярга анартна сугун иеттүү олен менен көрүүлөр балдар аны мондон инеке көрүп иткен киттирибдер шөкүскөлдө сарнабыт анда урукка бемдер бута таксарат деп аны таксар бутер күчкө бу переработчиктер келип тандан то этерген булганы тери биякадара булганы бонеттен үчүн дикелер анча макка ошо онтон же төрөлөрүлү бүт кылдым барата там сорду түйөн калды бак соола чүгө соола тон тери анжанар ул эң би сына атантылап онда ул эпидем көрдүк сырьёнан нар атлаа бакка бут манда ошо дик переработка муратып тох бар титүлү акта бүтүн манда имиттере онна он кей бутын олонно токпут оборудование жакшы бенген такка караткан келди аны мен хандар кеме үлө барып турган. Хотел сказать о том, что Сахабул как бы обладает уникальными конкурентными преимуществами. У нас, в частности, у Сахабулта находится в распоряжении 13 миллионов гектаров охотничьих угодий. Соответственно, Сахабулт, он традиционно всегда занимался пушниной и занимается пушниной. Наряду с этим ставится задача, ну, как бы мы сами этот, разделяем эти задачи, о том, что требуется некая диверсификация. То есть, ну, пушнина имеет свойство стоимость меняться. И, соответственно, обладая таким конкурентным преимуществом, как охотничьи угодья, Сахабулт ставит своей целью заниматься еще параллельными видами деятельности. То есть на этих охотничьих угодьях водится не только пушнина, но и водятся дикие животные, мясо которых представляет некий коммерческий интерес. Соответственно, в настоящий момент Сахабулт сейчас как бы генерирует и создает проект. Это значит, добыча мяса диких животных. В частности, вот мы сейчас начали, запустили линейку, это мясо Сахатова, тушеное мясо. И, значит, мы делаем это в коллаборации с нашими партнерами, индивидуальный предприниматель Яковлев. Значит, мы выпускаем эту тушенку из сахатины. Наряду с этим предполагается выпуск еще и мяса медвежатины, горного барана чубуку. И, значит, мы наряду с этим сейчас делаем проект, ну, ведем переговоры по поводу выпуска еще дикоросов, то есть ягоды. Соответственно, сейчас Сахабулт наряду с тем, что занимается и пушниной, производством кожаных изделий и так далее, он и намерен войти на этот рынок, это значит производство такого мяса. Мы думаем, что это имеет определенный коммерческий интерес, то есть люди, которые выезжают за пределы Якутии, ну, соответственно, здесь будут логотипы о том, что из Якутии с любовью и могут попробовать, значит, очень вкусное мясо диких животных, которые будет производить со своими партнерами Сахабулт.